Kulungka hasil ni jutu lukurok no han hai sungguh sogo sini cuma di bini mangkau kena mungkin nasi ini faisok pajak asal kulungka tamu ini ini 12 November sal maru aku bagra hai kita terpandang tadi by Rizal kaisa orang mas ke dari Rizal no mungkin mana amse ke lukurok bang ma kulungka lau faisok pajak asuk na ni bucara ni jaga main ya kai borok orang aku bagra no support kai ni borok o jaga faisok pajak ya angan camera man no boy ni anu lukurok de side go kisa Mana ni bagainya bangsa ke lukurok, faisok pajak jago. Sekarang orang lagi masih ni orang ni jet faisok pajak leader. Tiga macam ni jet orang ni abang rok, tapi sini lukurok pajak saya ni kok saya lainnya sini ini ni dia dari ni bagainya borok tamu ni bagai pajak, tapi bagai kita belum support kai. Ini ni coba lah. Kan bagainya orang cakap kari sini lagi naik tu ni cuma. Nginorok lugu man kana seng tabuk ojak sengsin thongkhala ni bisingo paisok ojak amse ke lukurok kebang ma abo kaisa historical moment honai mano ta mubagrani ringmung bai ojak tini 12 November sal mario amse ke lukurok thansani mari funuk paika seng obonon rubino sengchini tabuk MDC sar Robindro Deborma bai seng thaja thani kok sainai len ko puilano sarno lamso ko sini chumui tibini noni chumui tibini bo kana hamai baro tamni male noni bisingtui sai borok dini chini astobol ni mano phaya pano borok nogo tongtuno nai manai ebong omo haite jinok sai chongmani borok no belai kana hambai maro tini tauni bagai chingoro ma kutum kaisa ni chini diman obong ka greater dipralen se maya sak chini chobachori thanai tauni bagai greater dipralen diprahani borok saimia bo tomo Aku buat tunggu punya talan lu tunggu. Aku buat tunggu orang pusat macam ni. Aku buat tunggu. Aku buat tunggu. Ini pusat ni. Jadi apa nak? Mereka kena tinggi tinggi dah. Habis ni, pas tu habis ni. Kau nak pusat. Jadi tak macam ni. Jadi tak sama. Jadi tak sama. Successful, jadi cuma mereka 100% di perasaan bagai, di perahu kemo, bahar jar right kita, bukan kerja kami, orang right, apa yang kita kerjakan sukses. Mereka ambil saja. Sukses lagi ini je, bagus kalau masa itu bisa kamu sukses lagi. Saratri Pragato Cili bagai, kosto kelai tunggu, jangjoto bubagrano logerani bagai, bubagrani sakti na bubagrani moharana, tini tabuk sini logi tongo sar Runial Deborma sar bai sini tini ni thansani mari no toine sengkisa bini thani thaja thani kok saiman len puila no sarno lamso ko sini chumi tibini mang bai chumi tibino tini sing tipramotha TWF YTF bai Astobol ground kaisa lugu kutum panda kotor makai organize khejaka
sini habu bagra eba tipra motani chairman sini maharaja ni leadership bisingti ini sengsiwa thanai je mass gathering sege omo tebo kotorma mega mass gathering tebo historical learning thang tongo o mass gathering tebo borak kubangma tipra sadafani lukurok sini bubagrana hamjagei bubagrana ogre tribulen dimanda logirina hane bono ogre tribulen dimanda bono apply khaina hane biskang chobawo jotono phai tipra sadafara phai logir phekya tai thanai je tite dc chongmariwo bubagrana apply khaimani ka haikeno tabo khaine hai phaine 2023 ni je assembly chongmariwo haikeno sini bubagrana apply khaine hanine o luku gutum panda boron lebe phaine tai sini grade tribulen manai o thanjan choba sini bisingte sano ta kaisa sumo sa phaine sini chongmari ta dai bisi gre kya ga o chongmari no rage tini ni je omse ke lukurong no phaima no bene nungta mukha khaya bone kisa sai sing 100% complying nai sini sikla ro busajak sini beri motha tw bo busajak sini okra sakra ro busajak tau sara tipawna singsiyo 90% kai sinti prasada forjom thansangjak ekingjak bubagarna logirna hanei o 90% ni bisingo silent voter botongo jara alka bodol khaibeno sini habu bagarna vote re apply khaine ngi tini fiber lukurok fiber rogo kabangma juda juda thaini lukurok oro phaisok paijak sungsai ma ngi fiber rogo kuno kebeng mong hai ka jingjal rok nang kha kuno tausu jara kuno jingjal rok kha ba problem rok ingkha hanei kuno khobor information ma ko tausu jara hope kayo manglak jotono susto kaino paine discipline babe karon ki sini bubagra sini warriors no sini senkra no sini prasada pani lukuro no agina uskama press meet kai jotono shanti shrinkhla bojai tonai joton discipline bojai toni kaham ka pari rin sajak tai sate sate kuno incident kuno accident huma eta me kuno jate englak haima to tausu dor khoro mai hamba paitha ko sar nang je lukurok no tam ko khasan mo jo lukurok no amsi dor ko khasan mo so thancha tongdi sing jodo ti prasada bo thancha tongkaise sing applying nai thancha ni sini fan thancha ni bising tin 70 বছর mi je sini ni jene hawo sini mante sokte mayang tomani joto kisi ogre te bolen bising ti manai bela ki hambai sar no kam salia narano joto no tai waisa jara ro phai manja phanera no narano dorjo rumti jong tini ei je 1 ঘন্টা 2 ঘন্টা ne bagoi maro jong tini bubagrano loke rinani nangoi bubagra chini bagoi ram Gimana ang tabuk sini astabol thungkhala ni phatara phaisok paijak je main road o jaga phaisok paijak yang tai gari rok je lai mai gari rok jata nang thagai re jaka amsit ke sini lukurok ar phaisok paijak jana gui ma khana ni blok re yang side rok bangma thungkhala bisinga hapna ni bagane bir senang lai dong ha jaga kiri kha tai je ya phaimani gari rok a bhau jata mu thagai re jaka kha lama o bisinga jese borok bango phatara bo amsit ro bisinga amsit jagari me ani bagai joto lama o psa laijak te bak aro ni theke na je bubagra no support khailai nai satong hinai bora jaga phaine buthak kam khailai ka nong nugi man khana o lama bo side rena ni amse ke jaga gure bisingo volunteer rok bang tere ke bisingo dana ni chai togi dong hai pa no daimi ya ta hi amse ke bisingo jaga gure ka oban bagi sang ke nugi man ke je thansa ni mari ni buba gira kaise mass gathering ring mani oba success lo ka ni mano kaise historical moment hai amse ke lukura phaisa pa ka jaga sini bukong bara ro hasa juda thaini o jaga phaisa pa ka boro ko satongo so hakena sing nam theke fuluk na nite buchai tok nai tabusek jorate je fuluk man mani sing nam bisango tu bukha bamsek jorate aro lukura phaisa pa ya so hakena fuluk na na oban bale chaya kari shin loge nai tongni chumi bi chini dongo bukuk sik song sing bini thani thani sai man le chini man khai bukuk nu buchai phaisa pa ya sing mono ne bini oro tamni bagane phaisa pa ya Sing gira tertifulan kali bro mas gitu mantan bagi bahaya mas kanza bagi ani bu khara sika de ma sini buku semua saya kenal ke bubagra no support khaine o jaga o dini moni logire na bagane phayo o bagen singte te butang o buku suk song bini thani sai sing ke mande ardi bolok ni sing tino ora phaiman engke sudut chini ti prasarok ni nahar mong kaisa abong khai sini bubagra no logire na ni bagai sing tini satung hiya wati hiya kai sing sini bubagra no logire na bagai phayo
belagi hamai ke buku sing no wiman o jaga phaiban kebang ma tong khuna ta bu boje phaiya bang nang tam ko kana mo brok no ke kesana mo sungo jisini man thai man na mo sungo a jaga no joto borok no ya piri seke saw nang kobok na mo sungo joto borok no belagi hamai bu khungno hai no hai ta bu shini loge te khorok sa ta khuk tongo sing ta khoi thani ko saiman ne na ini ni or je rengjak mani reng thungkhol o je rengjak man amse kebang ma thansa ni mario chin tibra sarok buba grano support khaino jaga phaimani bin thani thaja thani chong ko khna le no bogta muan so puilano ni mung tai nang bu jaga phai sok ta angke khumlungni ani mungkha ogur dabulma puilano media person hambai marwo sumui tv ningai belai ke tini khaton thongo tamni hingga ke oba hake bubagrani yak toloi teimani bisingte ti prasad dofa kusugo kanani hingga sini bagai yak khliabo abni bagino sengoro jo to phainai loko kuthumo je phainai bororokno belai kheno khakchangna hambai maya paro sengoba hake no buskango tibo soba khaina ningka sini bisingo seng thansani phan belai kheno nango abni bagino seng buskango agungani hingga ke sini tai kubui bubagrani bisingteno seng sini nahar mung emang greta tripralen manani sini bagai belai kheno esi pengai abuman khake ta huno bhaibro kuno jingjal rok da angkha bhaibro kuno le jingjal kre tam khai जों जतनो थानसाखौनो फाइलाइफोर समानखौनो जों जतनो मालखुंखासै फाइलाइखौ कुनोले जों जालनि बिसिङावले जों गलाया जों गाहामखौनो सपाइया बेलागे हामबाय दाखौ আমাদের ফুটবল যে প্লেয়ার উনি আপনাদের সাথে বিস্তারিতভাবে আলোচনা করবেন আমাদের যুব ভাইদেরকে অনুরোধ থাকবো আপনারা সবাই মাঠে প্রবেশ করুন তিনি সানালাই তাকুনো Lugu man khana tabu paithak jora phaibo tabu sik jora lukurok sini bubagrani ko khana na bagane satungo hake achuklaine nasing laija gisang dini o jaga phainai sini or je sokpaijak lukurok ni thani tai MDC EM rong ni thani sang borok ni nangkungma ko khana ka borok suno sai khana ka borok phainai chongbari o borok je bong ni je man thai board mane no borok apply ngai hinai nai tai borok obo sai khana ka je tini ni borok bubagrano je lukurok phainai thansani mari funu paimani bagai nai obo haiken borok buskango borok no support khai thangnai borok ni ocho ba mo haiken khra khai thangnai tai phainai je chongbari tongo o chongbari o borok apply ngai nai funok nai hinai nai ta busang nailai nai buskang ni chongbari paimani yagolo borok ni on Jasini EM MDC rok samani okok busakai kubui obono sang afro saiman lainai obon bagai sang buskango obo haken funugui talangnai obon bagai nok choya kare sini loge nai tongni chumaiti